Hola, yo soy Encarny Yo Nerea. y en este canal Vamos a hacer diferentes retos y diferentes cosas. Para que la presentación no sea tan corta, vamos a hacer el tag de la mejor amiga y así nos conocéis un poco más. Vale, pues empezamos. ¿Cuándo y dónde os conocisteis? Pues yo llegué al colegio y bueno, en cuarto, y luego en quinto hicimos una excursión y fue cuando nos empezamos a conocer, ya a llevarnos bien. Porque antes no, ¿eh? Un recuerdo juntas. Es que hay muchísimos. Pues yo elegiría, pues, cuando hacemos el tonto en la calle. ¿O sea, siempre? Sí. Pues siempre, todos los recuerdos. Describe a tu amiga en una palabra. Tontaina. Tonta, o sea, con amor y cariño, o sea, gracias, ¿eh? ¿Y tú? Graciosa y Pokémon. Algo que no te guste de tu amiga. Algo que no te guste. Bueno, yo, primero. Cuando le digo, cuéntame algo, y me empieza a contar 1, 2, 3, y digo algo interesante, dos interesantes. Y me quedo con una cara de... Te odio. ¿Y tú? Que algunas veces me dejan visto. Sí, sí, eso sí querés. A ver. Pero además no. ¿Llamas de alguna forma, o sea, nos llamamos de alguna forma especial? La verdad es que en WhatsApp la tengo puesta chocolatina, yo también, de una cadena y tal, pero luego en verdad nos llamamos por nuestros nombres, Jodito. Sí, también. A ver, ¿quién tarda más en arreglarse? Ambos por igual, quedamos a una hora Y ahí ya estamos arreglados. aunque muchas veces llego tarde a su casa, pero no pasa nada. No problema. ¿Sabes cuál es la película favorita de tu amiga? Sí, Bajo la misma estrella. Sí. Yo no me acuerdo. La verdad. Esa misma. Hostia, lo hicimos en Periscope, pero bueno. Sí, que sí, yo no me acordaba. ¿Sabes que quieres ser tu amiga de mayor? Sí, quieres estudiar para fotografía. Escucharse. Y el tuyo es... ¿Cómo se llamaba? O sea, medicina, así como... Sí. Forense. Eso. Que no sé el nombre. ¿Sabes cuál es la cosa que más odia a tu amiga? Que lo dejan visto. Que le dejen en visto o que se le quite el móvil. También. Vale. ¿Sabes cuál es la serie favorita de tu amiga? Castle. Sí, la tuya era Castle y también había otra. Sí. Pero no me acuerdo. ¿Cómo conocía a vuestra madre? No sé, no. Bueno, pues Castle. O sea, Y los hombres sin vergüenza. eso, macho. Es que sabía yo que la veía también, pero no me acordaba. Era algo de eso, pero... Sí. ¿Qué tipo de canción le gusta a tu amiga? Rap. Rap, flamenco, todo un poco. Soy muy... Depende de cómo tenga el estado de ánimo. A lo mejor te puede poner ahí una romántica, luego te pueden poner rap. ¿Dónde nació y dónde le gustaría vivir? Vale, pues nació aquí en... Bueno, nació en el pueblo, no vamos a dar información privada. Nació en este pueblo Este y pueblo. le gustaría vivir en Madrid. Sí. Y ella no nació aquí, que luego se mudó. Y le gustaría vivir pues donde sea menos aquí, por ejemplo Barcelona y ciudades así. Sí. Bueno, pues con esta última pregunta que hemos terminado el tag. Sí. Y esperemos que os guste. En la biografía, bueno, suscribiros, darle like, comentar y ya.